syĩ kĩvathũkany'o ma kĩvĩla kya ũyumbe wa Mbeere North kũya kauntinĩ ya Embu, evo UDA, Leo wa Mũthende wa kyama kya Kazi, Duncan Mbũĩ na kyama kya DP, Newton Karish, nĩmakũna kula isesenĩ syĩ kĩvathũkany'o. Kavindanĩ kau, nduthi nĩkũsĩĩwe vala ene nthĩ ala mena ũthatu mwingĩ makũĩthisye minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku kuma kĩsesenĩ kya kũkũna kula kya Kanyua Mbora. Mũsaũ. Ũkũni wa kula kĩlio mbungenĩ kya Mbeere ya ĩũlũ nĩwambĩĩisye mwendonĩ wa saa 12. Ene nthĩ mayũmĩĩsye mbevo ya kwakya nĩ kana kũmũsakũa mũmbunge woo. Ĩtina wa kĩvĩla kĩĩ kwĩthĩwa kĩ kĩthei ĩtina wa Geoffrey Ruku kwolootwa ta minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Atongoria bala babandindeka na thirikali. Kĩlio mbunge kĩĩ na kĩla kĩna ũtalo wa kula 55,124 nthĩnĩ wa wodi itatũ syĩvo ya Evurori ĩla ĩtongoetye na kula 25,985, wodi ya Nthawa yĩna 16,817, na wodi ya Mũminji yĩna 9,849. Good, good. Kĩvĩla kĩĩ kĩna ũkitĩi kenda, ũsindani mũnene wĩ katĩkatĩ wa Leo wa Mũthende wa kyama kya UDA, Newton Kariuki wa DP, na Duncan Mbũĩ wa kyama kya Kazi. We don't even have security, you can see. There is no point. So when people walk with 20 goons to a polling station, that tells you what they are trying to do. They expected our people to react. We did not react. They have walked away, and we are just telling them to wait to be embarrassed this evening. No, those are their goons. Sio zetu. Hizo ni zao. Unajua ni kujificha wanajificha hao watu. Gavana ndiye ako na hizo goons. Sio sisi. Sisi tunapanga goons na hatuna hiyo uwezo. Lakini wao ni kujificha wanajificha. Magoons ni wao. Na hata saa hii nakwambia Katakari, kuna watu wanatoka mbali sana. Na hao watu ni wao, sio wetu. O na ũu wĩ o vo, ũsakũani ũũ nĩwĩkũmbĩlilwe nĩ ithokoo. Mũtongoi wa DP Justin Muturi aivĩtũkana na MCA wa wodi ya Chinga Kĩrũngũ Thuku kwa kĩla kĩũwetwa ta mũvango wa kũvaka akũni ma kula. Kũngĩ, CS Ruku aikũĩthw'a nĩ ene nthĩ ala meĩ na ũthatu sukulunĩ wa Kanyua Mbora Primary. Running battles, JB Muturi attacking a voter. That is what is happening in Mbeere North. If indeed is whatever kind of person, even observer, he must come wearing other kind of clothes, not coming wearing, you know, donning party colors. We have been very peaceful from the day one up to now. The only people who have been causing violence and anarchy are the fathers of chaos, anarchy, discord, not only in Mbeere North but in the Republic of Kenya, led by one Rigathi Gachagua. O vamwe na ũu, ateti aya nĩmakwatie mwanya wa kũkũna kula, kĩla ũmwe ayĩelesya mũĩkĩĩo wake wa kũsinda. Kuna vile vile tetesi za voter bribery. Kuna watu kwamba kuna tetesi za watu kuhongwa kabla ya kupiga kura. Yes. Hiyo inafanyika na opposition, hiyo nimesema. Kuna mahali wanajaribu kupatia watu 100, 200, na nitaitisha hiyo list, nitawapea nyinyi wenyewe, mtafanya uchunguzi. Sana sana inafanyika Evurori, Evurori ward. Lakini kuna shida kidogo kidogo ambazo zinajitokeza, na sana sana kwa chifu wa Muminji. Chifu wa Muminji ambaye anaonekana ako na, kuna pesa anapeana, na pia ako na mahooligans wanaonekana wametoa mbali, maanake wengine tunasikia wametoka Nairobi. Sisi hatuna shida, tunataka uchaguzi wa amani na wa kweli, na hatuna shida yoyote. Packed, for example, Saint Peter's, Karangare area, there was also a fight where the people who are going to cast their votes, they were beaten by one of the UDA, the eight people who were contesting at Karangare. Kwa ũguo akauga kĩthurano gĩkĩ gĩtirĩ kĩa ũma na waragania. And Ĩtina wa ĩseso yĩ kũvingwa kwĩ mwendonĩ wa saa 11, ũtali wa kula nĩwambĩĩsya. Ene nthĩ ma Mbeere ya ĩũlũ meteele kũmanya mũmbunge woo. We are hopeful, but I can attest that it is already, signs are already showing it's not going to be free and fair. Because when we have people parking outside there and giving unga, others giving 500 bob, 1000 bob, depending on who is coming. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Mbeere ya ĩũlũ kauntinĩ ya Embu, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.